msza dzisiaj tą mszę można traktować jako mszę niedzielną, więc wszyscy, którzy jutro będą w podróży, którzy będą w pracy, którzy będą zajęci, mogą czuć satysfakcję i godność z tego, że dzisiaj Panu Bogu chwałę oddaliśmy, a modlitwa nasza mszalna to była modlitwa w intencji Pana Profesora i chóru poznańskiej Słowiki. Bracia i siostry, nie rozchodźmy się po błogosławieństwie. Koncert chóru poznańskiej Słowiki pod dyrekcją Pana Profesora Stefana Stulikosza. Pan z Panem. Niech Was błogosławi Wszechmogący Ojciec